Horas. Syalom amang inang, kakas guru sekolah minggu nang saluhut angka dongan na huhaholongi, na huparsangapi amang pandita, pangula ni huria dohot sude guru sekolah minggu. Parjolo sahali mandok mauliate do hita tu Debata pardenggan basa i, alai tongtong dope dilehon di hita hahipason sahat tu tingki on, songon na somal taulahon molo ulang tahun kemerdekaan, ditupa do upacara bendera di setiap instansi. Na marningothon ma di jasa ni para pahlawan naung mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia tercinta on. Ndang tarasa naung 76 taon hita merdeka, jala nunga tahun kedua hita marayahon kemerdekaan on. Holan lewat multimedia siala sorimanon ni Covid-19 on. Songon umpama dohononku, tinaba bulu godang sande tu dakadaka. Tangiang ma tapagodang asa anggiat salpu virus corona. Mauliate jala horas ma di hita. Tuhan Yesus mangaramoti hita saluhutna. Amin.